tian kachi pu polam the bang ke lage people punang koke athilang nangi mati hang bak besi kachi pu ma kupini alam the dung do pos kachi pulo labang phar nangi lam ke chipu pepin ke unelo democracy polong ke kachari bong tum bhan ke chokchi ke le dim ke jong du naing ke lake opposition na tum ke adhorom polake ar pulo a duty lo lake pudunang polake lasin non bang ke APHL sia song banda pubom no la pen non son kapre tum ka chingrum bang ke non ka PGR puta ka song bang lage pressure group puno pressure group atum ke lake dopo democratic adera long ke lasi alang tum ke thang mak besi ke jong ma kali PGR VGR along le along pen aron repen ke do tum phan thang achi klo pen lo ka che chak ningkan si playing depta harni le dat lo la thar le le da posi ka che song lo putang te athe thedung dolo e thelo la penon me phiki kai posi kai chok lo athe ma ka che song atuma phan ka pangcham la pen ani hu ka chiri pu MLA dorsing rong hang bang ningje dat lo la so posi la son a ot bang ke ni tum ke kroi kre deng de pu se me phiki kai chok lo pulotang te non rara tum ka ma thaning bang ke karbian chi jong da hala le ma thaning gali kopi bolo kai chok ke kai chok the bang ke MLA aka hai dorsing rong hang bang ingcham la pen ani hu ka chiri pu pudet kijumi sen alam ma juno dak lo kente hala bang si jong nang po pi phan lon te inut MLA setel son ke ning nang po ke la punang po to me phi ke kai kalima kalang ma chejong je ma la takli lang lame thanai lama ke then nai non ngachar ju nai bang ke PGR VGR along le long pen eviction selang ke eviction je phan arni pen apor hok atloma hok helang ante arju hur na ante mantu lo claim pok ante la so eviction kente to hala me phi chi kai lam direct thai na kumane phan kang ton thilam direct thai na ake thenai lam bang eviction kente claim atloma ante claim kela mate non ko an apor nang lang than tha to thanek the ante non rara tum ke democratic a deadlong ke itum long aron dolo itum arjunang po pi pham si tum alang li phan vote ki pilo kopi pham si MLA ka toy dolo itum arjunang po itum long aron dolo itum arjuji puro tang de itum se arpo je claim kilo lake kache song se karju je si chok chelo democratic a deadlong ke aron lo hello hala solam chini lo puro tang de laan si rat tuma tha thek po o lake jong nang po pukang chini po lake litum pining surihini ra engkoi ra phoning kan ke lapusan meeting ke cheng lo atumi jarso meeting kuki atum benta singhasan along meeting dolo lapen along tinta non le litum cheng tu bom lo ke cheng tu la lo athima lage nitum rata tum phan ke thani akimia lam ta wang thu bom titi kapachini nang ya son du olang la tu ke kachini nang ya son du pika posi la si kapachini thura la bangso APHLC ingtang pik pen ingtang muchot ako pen chong thu ye phan si le tom lai ke claim lo APHLC phan ka pe hai pen Soinik school terik pon det pen rat atum along le chelong thu lok lo hala dorsing rong hang bang ke Soinik school B pen poisa chulong ji compensation po mang se matha chot le compensation poisa ke men jut ko ki ke di se hala long le bang kai ta do ver karbi rong la jer ding piklun ningkan pharo pe na da ke do alang litum ahem chikim alang litum ahwar chi thik pe melo halai hui si phala ko pidaki pu karbi atom ban hada pen pape kad ruk ji pu nidum APHLC hadak hai det pen karbi atom kad ruk jok lot lu along le chi bil Soinik school ke alia vedet ke Soinik school non ta Gwalpara ta du bangki du no bangawe lagi hadak ki du no bangawe pulo kapa we pulo hadak ta la si dak nang bi ke lagi thang alia vedet ji nang dun ji kapor heji ta banga kai si just met por heji dake epia tu nge ni tum phana pasor kasor sa akam ka pe claim toy ke bongo se na tum si ke claim lagi RSS bongo se na tum si la BJP tum phan ke toy la si kapaning ji athima APHLC hai thorlote inglong arat lapen adivasi lapen khilonjia ohomia tumsi ale antalong lapo ange ilitum edet chirai undet po bongo sena tum dang edet nang thi long ledet po lasina ithi itum adet nang apithi kapithi long jia phansi la BJP tum ke
BJP tum phansi la bongo sena tum toisi ili tum birudhe na paninje lage PGR VGR chot kalilo nelitum lage ha 2015 aninkan and si PGR VGR la pen sorkaria longle ke chetum che rivaret lai hue railway line along ta ke chetum che rivaret la ta tharli at nang gi phalawang so pen si pulo la pen PGR VGR puta a orthot anilisiga ka explain lo lagi kopi si PGR puma kopi si VGR puma latan nilisi ke than pa prang cheng bang lo lagi dakar biang long ke nilita ka chini dun ke hala Assam Land Revenue Regulation long ke tok dokho ke di lasi nilita ka tek chot hai nimithang lagi tek baret kali lasi athema PGR VGR long ke chia tum lok si ke do ke bongo sena la pen Bihar sena tum lok si ke do ke di la tum bang phlong hai hello hala tum a vote pensi la tuliram rong hang tang ho morsing tiso tang ho la tum anta hala tum a vote pensi election ke hai chot ke di hala tum a vote pen election hai det lo hala tum bang phlu ji bu ning hai hello la tum ke la si hala ko bomane Chauhan hala Muna Chauhan CM haning ton ware titibodi sita Muna Chauhan akhei Bihar sena tum ke dihala Bihar sena tum vote ben si ke hai ke di la si Muna Chauhan phan ke arrest hai hedet lo la hello la pen lan chot kali to ko barialong tiwa bahini tum handa pithi lot lo non anda arrest hai hedet lo la ke bongo sena tum adung ke lage kapithi dang nan da anta arrest hai he la pen hala karbi angjir atom phan kar ilitum angjir tom phan chenek waret peklang waret lo social media long ta peklang waret lo hala tum phan arrest hai hedet lo kidi athima hala tum bongo sena tum hai sike lasi hala tum phan arrest hai hedet lo arrest det lo te alang li tum vote long le det na pulo ante vote ke long ya phan la puson pachenek waret nangi mante ni tum ekro kri EPHLC tum ge